Мишо һәм Робин. Айыуҙы нисек йыуындырырға? Сәләм, дуҫтар! Нишләп һеҙ өйҙән алыҫ йөрөйһөгөҙ ул? Тубығыҙҙы юғалттығыҙмы? Нимә тиһең, Мишо? Ул бындамы? Япраҡтар араһындамы? Афарин! О, малайҙар, был бит айыуҡай. Айыуҡай, нимә булды? Бысранып бөткәнһең бит. Ошонда йөрөнөң дә, аҙаҡ йоҡлап киткәнһең. Артабан нимә булғанын иҫләмәйһеңме? Айыуҡай. Дөрөҫ, Робин, айыуҡайға йыуынырға кәрәк. Йыуынғың килмәйме? Беләһеңме, айыуҡай, таҙа йөрөүе бик рәхәт ул, файҙалы ла. Ана ҡара, Миша йыуынырға ярата. Йыуыныу тамсы ла ҡурҡыныс түгел. Яҡшы, айыуҡайҙы үҙебеҙ йыуындырабыҙ. Барыһы ла әҙер. Әйҙә, айыуҡай, ваннаға инеп ултыр. Айыуҡай, һиңә бер нимәнән дә ҡурҡырға кәрәкмәй, ти Мишо. Айыуҡай, айыуҡай тим, кил бында. Йәшенгән ахыры. Күренмәйме шунда? Мишо, беҙ айыуҡайҙы йыуындырабыҙ тинек бит, Робинды түгел. Таптыңмы уны? О, малайҙар, һеҙ ҙә бысранып бөткәнһегеҙ бит. Инде бөтәгеҙгә лә ванна кәрәк. Кем беренсе йыуына? Афарин, малайҙар! Күрҙеңме, айыуҡай, һис тә ҡурҡыныс түгел. Киреһенсә, бик күңелле. Ой, айыуҡай тағы ла ҡасты. Юҡ, юҡ, көтөп тороғоҙ. Айыуҡай бында! Айыуҡай! Бына хәҙер матур булдың, таҙарҙың. Рәхәтләнеп йыуынығыҙ. Тағы ла осрашырбыҙ, дуҫтар.